Tere tulemast vaatama QTV septembrikuu saadet. Minu nimi on Signe. Ja minu nimi on Jürgen. Vaatame, mis toimus meie koolis septembrikuus. Esimesel septembril toimus avaaktus 10. klassidele. Vaatame, kuidas see välja kujunes. Meie Kristjan Jaak Petersoni gümnaasium tähistab täna 2 aasta täitumist ja alustame 3. õppeaastat. Ja kui ma tulin siia saali sisse ja vaatasin tere tulemast meie 5. lend, siis teie olete need, kes sellel aastal läbisite ühiskatsete sõela ja teid on 6 klassitöid meie Kristjan Jaak Petersoni uusõpilast. Ma peasin südamega kuulama, sest liialt palju õhkub sõnades. Ma peasin südamega vaatama, sest liialt palju pagemist on kirjudes. Ma kirja stuudiumisse kirjutan, kui liialt palju puudumisi tundides. Ma peasin südamega sundima, sest liialt palju paremust on kätes, hoides siin. 10. kuni 15. september toimus Euroopa spordinädal ja selle raames Petersoni pallutas ikka Tartu. Vaatame, mida põnevat sellel nädalal toimus. 10. kuni 15. septembrini oli Euroopa spordinädal. Ka meie koolis toimusid selle nädala raames erinevad sporditeemalised võistlused. 14. septembril peeti klasside vaheline vabavisete võistlus. 15. septembril toimus Rio olümpiateemaline spordiviktoriin, kust igast klassist võttis osa 4-liikmeline võistkond. 12. kuni 15. septembrini toimus üritus nimega Petersoni valutavad linna 2016. Klassid pidid välja panema võistkonna, mille ülesandeks oli telefoni rakenduse abil mööda Tartut ringi liikudes joonistada kaardile välja Petersoni kuju. Septembri õhtul toimus meie koolist lastevanemate koosolek, kus valiti ka uus hoolekogu. Lähme vaatame, mis toimus õpilaste jaoks suletud uste taga. 13. septembril toimus koolist lastevanemate üldkoosolek. Koosolekul käis külas Eesti Rahva Muuseumi direktor Tõnis Lukas. Lisaks valiti välja uued hoolekogu liikmed. Pärast seda jätkusid koosolekud klassides. Argo Raid. Kristjan Jaak Petersoni hoolekogu liikmeteks. Ühe hääl. Kas on keegi vastu? Erapooletuid? Okei, 1 erapooletu. 2 erapooletut. Nii, meil on 3 liiget olemas ja teie kontaktandmed. Ja võtan ühendust, kutsume kokku siis uue hoolekogu idavarsti. Jürgen, mis sina oma rebasele lasid teha? Ma õpetasin talle, kuidas olla hea gümnasist. Selge, aga lähme vaatame, mida lasid teha teised oma rebastele 22. septembril. Guy.
Seda pidi katsariise, keegi ei viisi. On suurim kõiges, mida ei tee kulitad. Seda laulu laula kogu suubrigat. Ja oli mul mind pakki ei taada, et su õde ihaldab mind salaja. Meil on kiri päevas, mu sound'i kindis heaks ja kogu Eesti sama tegema peaks. Jaoskonnas politsei, kui pidama ei saa. Kostab mind kukse, viib sekretariga. Tantsukunen kohal tõmbab katsa terve maa, nii et hakka enda pepud liigutama. Mis sul viga on, mis sul viga on? Esto es un clásico, directo pa' Eurovisión. Y no baila, es un policía. Trata tu alertiva. Kissy dancey, on politie. Kissy dancey, on politie. Kissy dancey, on politie. Kissy dancey, on politie. Olen ametlikult kuulutatud Eesti kõige pikema nimega kooli Tartu Kristjan Jaak Petersoni gümnaasiumi kõige karvasemaks uueks liikmeks. 26. septembril toimus meie koolis Euroopa keeltepäev. vaatame, mis seal toimus piltuudise näol. 26. septembril tähistati meie koolis Euroopa keeltepäeva. Õpilastele oli korraldatud Euroopa keeltepäeva viktoriin. Lisaks said õpilased osa võtta spelling contestist ja luuletuste kirjutamise võistlusest. Toimus ka DST1 diplomite pidulik üleandmine. 26. kuni 27. septembril toimus meil meedia- ja keskkonnalaager Käärikul. Lähme vaatame täpsemalt, mis me tegime seal. 26. kuni 27. septembrini toimus Käärikul meedia- ja loodusmooduli õpilaste jaoks korraldatud laager. Laager algas loenguga loodusfotograafiast fotograaf Viivi Järve poolt. Pärast seda osalesid õpilased erinevates õpitubades. Näiteks said meediamooduli õpilased ringi lennutada drooni. Õpitoad sisaldasid erinevaid ülesandeid, mis põhinesid fotograafial. Loodusmooduli õpilased uurisid andmeid kohaliku mullastiku ja taimestiku kohta. Samuti viisid loodusmooduli õpilased läbi teste Kääriku järve elustiku kohta bioloogiaõpetaja Tiina Sõbra juhendamisel. Lisaks õpetasid füüsikaõpetajad õpilastele maa mõõtmist. Järgmisel päeval pidid õpilased esitama ettekandeid tehtud töödest. Oli alles üks tore laager. Oli tõesti, aga selleks korraks on QTV saade lõppenud. Näeme järgmisel korral. Nägemist! Kui kord jõuan ma koju, mis tundma saan, seda, mis on mu meelest läinud. Ukse peal seisan ma, tahan sul rääkida. Pole siin liiga kaua näinud.